ma ciężko. Tam sprzęgło. Tu wymiana cewek. I te cewki w ogóle nie wyglądają na wcale jakieś takie stare. Chyba były wymienione. Linka nie będzie też do wymiany. No wiesz co, nasmaruj ją, co? Siuknij tam kilka razy, poruszaj nią. Ja muszę ustalić te kable, bo nie wiem. No ale wymienię. Kupiłem i cewki, i kable nowe, zobaczymy. Bo ona coś na początku szła trochę na zimnym garze, jednym. Dobra, zobaczymy, co się będzie działo. No, kable wymienimy. Fajki zostaną. Cewki Chinese są takie, że są za wąskie i po prostu obejma tego nie trzyma. Zaraz coś wymyślimy, jakieś blaszki, puszki. Nikt tu nie pije, ale po konserwie coś się znajdzie. No. Trzeba palić, jeździć, bo wiosna przyszła. Co tu się dzieje? Kurwa, wiosna! Uszczelka pod cylindrem. No, chociaż nie wiem czy nie. Nie wiem, gdzie zobacz, tam jest, zobacz, jest mokry od dołu, zobacz. Trzeba było się temu przyjrzeć. Będzie jeździł. Czekaj, zaraz palę swoją, czy siada na moją i jedziemy. Tym sposobem ja pojeździłem. No i co tam, po zmianie cewek wszystko gra, ta? A tu panie Prochaska? Czeski sprzęt trzeba sobie kupić. Czeski. Nie, polski też jest dobry. Tutaj trochę tak na sztukę ktoś tu robił, ale poprawimy. Tłok, o pokażę wam tłok. Tłok ze strzałką w przeciwnym kierunku. Ja już gdzieś tam słyszałem o takich tłokach. I tu można byłoby się pomylić, ale wystarczy na zamki spojrzeć, że zamki są z przodu, także wszystko gra i trąbi. Pałeczkę mu trochę przepucujemy. O, do buzi mi coś tego spadło. Do buzi mi wpadła uszczelka. Uszczelki z nieba lecą. Tak jest. No. Wiesz, całe szpilki w silikon. Sprawdzić zabezpieczenia. Czy nic nie ten, ustawić pierścionki i wio, cylinder na górę. Nie, jeszcze nie wyłączyłem. Nie wiem co powiedzieć, tak dawno nią nie jeździłem, że mi po prostu wszystko umknęło. Nie wiem co umknęło, nie wiem co tu w ogóle przykręciłem, co odkręciłem. Ale ważne, że po wymianie cewek. No, chińskie. No ale co zrobić? Nie ma dostępu. I kabli nagle wróciły. Palenie na dwa gary. Także przegląd. I jeździmy. No, także kończymy tą zabawę. Trochę żeśmy pojeździli, kręcimy śrubeczki i niedługo... Jak żeśmy pojeździli, no to jeszcze będziemy jeździć. Chyba ty, ja zaraz będę jeździł, Tomek będzie mnie gonił. Także dzięki, pozdro, trzymajcie się. Day in, day out.
Same road.